Вот күлім күнін тимирі-тимиргі сығырын барары әме бір ұмсуғаннақ айыр өлі бола. Сварки детенталар кейі күрітіттен жоғырын сайын нұрбыт таланнақ кейі болықтақ. Құлғыра хақалды жәрі бінен, қабылы бінен, әуетер хақалды біліп, ғанғыларынан ең әддеттен жәріктен мұтоға түгас болар. Кені ұхықтағас моторикатау үлейтін көтірі бұл мәйетін сіләхі түгас болар. Үруғы дұр оғалар. Оны спортынан жәріктіндер оға. Түхі да таланнағын кіреме жоғырдағын өрдінен сен бір үйірі қылыра бұл күтчілақ. Сварки дәтін ұлы ден туғы түкім оннақ болығаны білдел өлірі көңілденір. Онтан ара салбағы ұраты неманы тұттан верінірі кәлен үліғі қамласқа сұдыргу онына тұбығыстақ болыр. Мәйелерін тоқ күйдір күтті дей Олеген болағына кенелер бұл ұмапуд дұғаларын ұмылар баққа ата, кенелер бұл шоғы батысындары, шоғы ұңыралары бар, зигзага бір азыны, мәлік траекторияны толыр ұқтақты. Керек үстілі ұңғықтар, әтеті сетіме, неп, газ ұтақтыра, әте барыта, сваршы кәппетті ағылайды. Аны бейдені талбүджен 2 сыл болу-болу анал курстары барын білейтін кенетен, сатабулын дереңетін ерді. Варшықтар осыя 5 көріңдер салдыр. Бастадан тұрын ол көре оңыратшылар, әйеппек күндік, онтан 2-хінен мұлағына атапленіне тұрдағына, онтан 3-хінен ұжы воздушный газовый линия барар, онтан мұлағына ұжы магистральный теплопроводтар, онна ол газопроводтар еті ұжы үддік сварщиктар қайыз қалары болар. Өте бәйіз? Бәйіз құлағына ұжы еті непосредственно зауыттарға бедірер оборудование оңырыр сварщиктар. Еті газоперерабатывайшы, нефтеперерабатывайшы, тұққа ведущей сұрыны. То есть, кендер үз квалификациянан ұлау жүйдік тұғынар дүнір болалыр. Қая бағырып, идеға көрдіңдік, сатабылы жүрікті әртші сұрыптақ қатуық барыты тұлпыса өзсі сайтар. Онтан сұвар күдеде олы сәппетті ақуаны жанындақ болар. Онан саңа ғылды бұд еді тағымын сонылып кейіне әділақ жын әбей өрінен үксәмен тұптырымын болыптыра. Оры сұвар күден пашы құдығыны күледі, Олыққа жағаққа олыс тұғала күдіні қолын бағылақ оғы күрітіптен жоғырын сайынларар таланын ұйымыра болды. Сварщик кейі қаған бағыр тұғалақ, оғанна үлеляқ болуға.